Howidire und schön, dass du wieder da seid zu Astroneer, wo mer endlich beim neuen Update weitermachen jetzt. Puh, die Folge war anscheinend ganz schön lang hier am Samstag, soweit ich das noch weiß. Aber ich glaub, ich muss sagen, wir dürfen jetzt mal die wichtigen Sachen so ein bissel ersetzen. Also plattformtechnisch. Aber was ich jetzt auch ausprobieren möcht, im Kommentar ist gestanden, dass das vielleicht Ding ist. Gewichtsabhängig könnte sein. Der macht jetzt einfach mal nach hinten den ganzen Scheiß. Dann, ja, das will ich sowieso ausprobieren. Hihi. Geht halt einfach wirklich, gell? Interessant. Also, ich möcht das aber gar nicht. So, halt. Da. Die Frage ist, wird nicht besser. Bei uns gibt's das nicht, dass das besser wird. Hallo, wenn ich auf E drauf bleib. Dazu. Bist du irgendwie doof oder so? Hab ich irgendwas? Hä? Was? Also manchmal. Der hat noch nicht nieder. Ich tu gern sein Ding aus, so. Hä? Was möcht ich jetzt da benutzen unten? Aha. Hä? Hä? Ich kann mit Linksklick eini. Aber ich kann nicht mit Linksklick aus, oder was? Ja, manchmal frag ich mich schon noch bei dem Ding da. Na, vielleicht ist es minimal besser und. Hä? Was ist? Mein Gott, jetzt geht das wieder los. Ich check jetzt bald gar nichts mehr. Warum? Warum tust du das? Das ist sowieso, was ich nicht verstehe. Warum dreht sich das dann um, wenn ich da etwas ansteck? So, total der Kass eigentlich. So. Wir machen jetzt mal was. Was wenigstens, also zwei Aluminium, zwei Gemisch. Zwei Gemisch haben wir, glaub ich, sogar schon da gehabt, aber waren jetzt irgendwie weg. Ein Aluminium. Haben wir nicht nur eins gehabt? Ja. Ah, da haben wir noch mehr. Und Gemisch. Da haben wir eins. Da haben wir nur eins. Eins. Müssen wir uns jetzt echt nur Gemisch holen. Hä? Oder was ist eigentlich da? Heizer. Jawohl. War da net aa noch was mal? Ah, na, des hammer schun aufbracht. Awwer do hinten is noch genug. Braucht ma bloß aa Sach mal. Genau. So. Ich weiß net, was heit los is irgendwie. Ich glaab, zu viel Kohlensäure drunke. Is wurscht. Ja, bei mir funktioniert's net, dass ma des Gewicht nach hinten verlagert. Des spackt bei mir einfach so aa schun. Awwer der Tipp war ganz gut gewesen, wenn er funktioniert hätt. Also danke nochmal. Na, stimmt, ich muss emol runnergehn von de Tasten. Ah, jetzt sagt sie so. Kannst awwer sagen so, ja, du des drucke. Geil. Jetzt macht's uns des fertig, Shuttle. Dann, wie schaut's aus mit Bytes? Mir brauchen nämlich den. Was kostet der? Ah, nochmal 3,5. Ich dacht, den sagen, weil der geht auf Strom. Awwer mir machen uns jetzt erstmal Mir machen uns jetzt erstmal so e geile Plattform. Ah, des is, ah. Da sieht ma des sogar, gell. Braucht ma wieder zwei Aluminium. Ah, da braucht ma zwei Aluminium für den Scheiß jetzt. Hab ich mal ganz vergessen. Ja. Mach des mal schnell. Dauert ja net lang. Und dann braucht ma noch en Mineralextraktor. Dass ma den ganzen Kack da runner kennen. So, was kostet en Mineralextraktor? Ja, was kostet denn der? Ah, zwei Kupfer. Okay. Ah, da war Gemisch, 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 Gemisch. Dann gehn ma nochmal hinten. Was ist denn der da? Stell den mal da hin. Jetzt hole ma uns da hinten kurz e bissel Gemisch, dann kennen ma unsern Ding machen. Und irgendwas war da noch, was ich machen wollt, des is mir grad aufgefallen. Des wird mir schun wieder eifallen, tät ich mal sagen. Oh, des is so schön. Oh, was hammer jetzt? Ah, okay. Hey, genau vier eingesammelt. Des is ja mal geil. So. Ich sag so oft so, hey. So, jetzt geht's auf, jetzt geht's auf, jetzt geht's auf, jetzt geht's auf, geht's auf, jetzt geht's auf. Auf, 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 auf. So, des wieder runner. Des abgesteckt, genommen, fort damit. Ja, des is es abstellen. So. Un dann mache mer des widder her. Warum? Des versteh ich net, warum's des dann rundum dreht. So. Des kummt noch hinzu zum Rover. Dum, di, dum, di. So, stelle mer jetzt einfach do die Lager noch mit drauf. Des is mer aa schun wurscht. Dass mer einfach nur mehr so Platz hobn. Mir hobn ja net schun genug oder so. So. Kupfer. Hobn mer net noch Kupfer irgendwo noch was gehat? Jawohl, do schau hie. Hier ausgemacht. Jetzt hobn mer des vun do hinten noch. Do hat was. Also Kupfer immer sowieso zum Zerschießen, aber des is des, was ich gesucht hab. Kumm schun. Jetzt hab ich widder kaa Strom, deswegen. Ja, mir is grad vun de anner Seit her gespeist. Oh, Gott sei Dank wenigstens aa Seit, wo lauft. Plattform braucht mer noch, so reingefallen. Ja, is eh doch gut. So, do brauche mer widder. Was für Plattform B un Plattform A brauchst du? Du brauchst auf einmal Aluminium. So, dann gehn mer mal kurz in dem jetzt widder um. Gehn mer mal kurz owe in die Höhle, schaue mer, dass mer noch Aluminium finden. Aber ihr wisst jetzt schun ungefähr, wo jetzt was is, gell? Ah, do war noch was, gell? Stimmt. So, wie war des? Aber im Prinzip hätt ich des annere aa baue kenne. So, okay. Gehn mer weiter. Dort. Dort is ja. So, mache mer do widder zu. Des dauert mer fast zu lang, ey. Also. Do muss ich mal kurz schaue, dass mer do wegkommen widder. Ja, de Sauerstoff is vorbei. Is mer grad mal so eingefallen. Aber jetzt widder bloß vier extra. Nee. Im Moment sin die Dinger aa nimmer sehr ergiebig. Die Erzablagerungen do immer. Is eh immer so a bissel 50-50 Chance, was da daherkommt. Ja. Wo kommt denn das jetzt her? Hab ich Hoor im Mund. Keine Ahnung, woher das jetzt gekommen is. Okay. Da hinauf. Da hinauf. Ja, okay, so funktioniert das. Also ich kann da komplett vollhauen an der Seite und dann zieht das sich die eina. Ah, ja. Boah. Kennst du das, wenn du saumid werst? Dann schiebt so richtig. Also eich fallt die Augen schon so halber zu und alles. Genau so geht's mir grad. So, wir brauchen jetzt wieder eine Plattform. Müssen wir auf eins warten. Jetzt komm. Ich bin froh, dass es da keine Tiere gibt. Sonst wären wir schon 300 Mal gestorben wahrscheinlich. So. So. Jetzt braucht man ein bissel davon. Kanister braucht man. Das macht man jetzt ein paar Kanister. Nur für das, dass das dort Dinger hat. Nochmal. So. Da hie. Da hie. So. Auf geht's. Wieder da hie. So, jetzt haben wir da ein paar Dollar, muss ich sagen. Muss jetzt davor erst mal reichen. So, jetzt haben wir unser Shuttle gebaut. Jetzt schauen wir schnell mal, was noch für die Dinge, ich glaub, haben wir die überhaupt schon freigeschalten? Ich weiß ja nicht so recht. Ah ja, haben wir wirklich. Okay. Großes Lager. Da drauf gehen. Ah, okay, da müssen wir noch ein großes Lager drauf bauen, dass wir noch mehr aufkriegen. Okay. Okay, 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 gut. Also, da müssen wir Lager drauf bauen, zwei. Dann haben wir mehr Platz nochmal. Ja gut, das tun ma dann, wenn's soweit is. Also, ich wünsch eich noch en schöne Montag oder je nachdem, hoffentlich habt ihr en schöne Montag gehat. Ich hoff, dass es eich gefallen hat, und wenn's eich gefallen hat, lasst ein Abo da und wir sehen uns dann wieder morgen bei Astroneer oder bei was anderem. Also, hawideri.